Yn 1956, dros 100 o filltirodd i'r gogledd o Gwm Gwendraeth, roedd na frwydr enwog i geisio atal boddi Cwm Tryweryn. Ond, 7 mlynedd yn ddiweddarach, yma ym mhrydferthwch gwledig y Gwendraeth Fach, fe wynebodd trigolion pentre Llangyndeyrn frwydr debyg iawn. Wel, fi'n cofio'n iawn. Mis Chwefror o'r ddi, yn 1960, pan doth siopwr lleol, David Smith, yn delifro'r wrthymeil yn bethau garfedd. Ac ar ôl derbyn y papur, dynod rhywbeth yn sylwi ar y ddidalau mlaen, mewn llythrynnau mawr di, y Welsh Valley, Faces Death by Drowning. Wel, na'r deitl erchill yn dweud. A mae'r gwreiddiol dych chi fyny e? Odi, mae'r gwreiddiol da fi fyny nawr. Hwnnw ddarllen ymellach, chymod, o'n i ffili credu beth oedd ni'n ddarllen, bod awdurdod gorllewin mor ganwg yn chwilio am ragor o ddŵr i bobl Abertawe. A'r cwm o'n nhw'n olfoddi fel cronfa ddŵr oedd Cwm Gwendraeth Fach yng Nghydre i mynyn. Wel, na beth oedd sioc yn farwol, ynddo fe? Oedd e bwn o fod i wele mewn diagwyn mewn print o'ch blaen chi fyna hefyd, ynddo fe? Mewn print o'n blaen, ie. Felly, eithaf chi ati'n weddol sydyn i greu pwyllgor i amddiffyn? Do, llwyddiant y cwbl oedd, fe o'n i ffodus iawn iawn i gael doi arweinydd da. Eithaf ni William Thomas, oedd yn gynghorwr dros y sir, yn gydeirydd, a wedyn eithaf ni parchedig Cwm Rhys wedyn fel ysgrifennydd, a mae'n dyled ni'n wel yn yr ethrol fawr i'r ddoi ohonyn nhw. Felly dim pleidiau gwleidyddol yn rhan ohono fe, chwaith nag oedd pobl y pentre oedd? Ie, pobl y pentre oedd yn wmladd hwn. Mm. Oedd yn wmladd am eu cartrefi a'i bioliaeth. Chi'n meddwl yn ôl i'r cyfnod yna nawr, dechrau'r 60au, byddech chi'n goffo bod ar eich gwliadwraeth drwy'r amser, yn bydde fe? Drwy'r amser. Cyn bod pobl yn dod? Yn hollol. Achos bod ni wedi stopo nhw fi miwn ar ôl y public inquiry, penderfynon nhw wedi'n mynd i'r cwrt yn gyfyrddin. Mm. Er mwyn cael y gyfraith i ôl hwnna nawr. Ie. Yeah. A fi'n cofio yr achos mlaen ar yr 14 o Hydre, oedd hi, 1963. Ond chi'n mynd i'r cwrt y bore ni, fi o'n i gyd yn marchio trwy dre i gyfyrddin. O, dros gant o bobl siwr fod. A i chi fyny? Odw, mae'n lini fyna nawr. Yn cario sef o'r fali. Ie. Yeah. Ond mae wych o gofnod, cofiwch yn dywe. Odw, mae yma rai gweud. Hands off Llangyndeyrn. Dam dy dam. Ie. Yw sy'n ar y trawn o'r fali, fi'n cofio'n iawn. Oedden ni'n gwybod nawr, ar gyfraith iol o'n nhw, oedd yr hawl o'n nhw nawr i ddod i'n yn y carchar o braid. Mm. So o'n i'n cyfarfod nesaf gyda ni, na beth fi o'n i'n neud. Penderfynu pwy oedd mynd i'r carchar, a fwy fydd yn sefyll i'r dre i ffarmo. A fel ni oedd i'n teulu ni, o'n i fod i'n mynd i'r carchar, so oedd yn had yn sefyll i'r dre. A i ni yma o hyd yn ni, y tir a'r bobl. O bentre Llangyndeyrn fan hyn, yr holl ffordd, lan y cwm, lan o'r bell a ffwrth yr hyd. Felly oedd hi'n ardal eang iawn o'n nhw'n meddwl bod hi'n dod? Oedd hi'n ardal eang iawn. Fydde tua 7 ffarm yn colli bioliaeth, a fydde sawl ffarm arall wedyn, felly colli peth o'i tir, a fydde'n anodd nhw'n wneud bioliaeth. Bydde'r argau wedyn yn croesi, bydde'n joino o fan hyn, gros i'r bancyn chi'n gweld ochr draw fan'na. Yeah. Bydde yna wal wedyn mwy na 8 troedfedd o uwchder reit fyna wrth ben y pentre. Er bydde'r pentre hunan yn cael ei foddi, ond pwy bydde byw na'n dyfe? Ie. Yeah. Beth o'n y meddwl wneud wedyn, oedd pwmpo dŵr mewn o'r afon tywi, mewn mynd i'n am boddi ni. Dim ond defnyddio ein tir ni, rhywbeth o storage tan gydala dŵr i'r Bartywe, chymod. A chi'n sôn fyny, chymod, tasau fe wedi digwydd, bydde yna 7 ffarm yn cael ei cliro, chymod. Bydde. Cenedlaethau yn colli bywoliaeth, a fel rhywun sydd wedi cael ei geni a'i fagu fan hyn, fe wedi meddwl colled mowr i chi. O, bydde. Fe ni'n colli yng Nghydre, rhan fwyaf tir gorau te. Wath a dim oedd waith caled 5 cenhedlaeth o'r teulu mynd yn y dŵr. Mm. So oedd hi'n golled fawr. So rhaid wmladd. Mwr. I stopo nhw.